lo tshwara ka mahlaseri ke lo tshwara ka mahlaseri hoba ya falla hanyapa e tswa ka pulihari ya mata wale bujama se ya hoba ntho yena e tla ka peto banna ha ba tsane ka dieti hoba ba ya thusana se di mamina tsena tse sa tsebeng ka mathata ba jana ba ba thathola mmona hanyane ke le kotala nna le lona ha re tsebane ebile ha go putelane ntho ke tsebanya lona go ga re na thuso ke motho wa ntate ke etsa diphoso ka pina teng thakatsa ka ke iphomotse fitlhele fatshe mmona bontate go shimpala go tla sentse ba bina mokogoto ke bua ka melele ya pina bontate moloi ba e kopanetse le bona bontate mothapo wa fata sa papuleng ka mphosa moruane ke goletse pakeng tsa masimo a batho jwalo ka langana ke disampoe semmanana ke motšheso ga ke a o thola sentse ke le mogolo jwalo ka bontate molo bana ba ntseng ba nketseletsa nama ke ile mošwa motoga ngwana mmaleswa go tsoa ngonyametse ena mokoko ona ke go kokang ke le le ga o kokwa ke senkankane se ne ntse ka putsa kwana qemele kwakwa banna magwa ba e doctor mokanangaka phupukentšho ke matakala ntshantho matakaleng tšhabari bona nna mariaka se a bokatana ke phela magele ela galege ke sekatana ga ke ne gana goba kobiana le kataka ga dilla bokatana gonna mona go kopane maria ba tounle ba fokeng dogori ya nsotading gobatse ngwana ka bitano ge ke bina ka thata ke tseba go tlola meleko ka memela ka pola ka itogo ya toummele ona ka o fela le ba ntse bago ba botlhale ba kala go bona gore ba ka tasaka lentse ga le gotia se monwana le segasaka e tla dula ntse le segasaka HAiLA jwetsa ntate le famo ke nna monga moketona motho a phelang matsatsi ela mmane foletša o mo jwetsa gore ga ke le teng ga ga keketane ka o ikgaotse digopo ba ge ba e gama ba bang ba bona ba šilentse ba ge ba tshwere diposo dijalo ka tšhefo ga ke latswei empa ba seleng bana ga ba nnile ga ke ba bolai motho ke mamatisa fela a ntsha sejeso wetsang bana ba bale e go ba bata se gaotse digopo sa bobokang gabo ke yena ngwana o fela ke setse fela mogana le koko le digata ka di a ntsheya goba ke fefa mantle a thakatsa ka go lwantsha bophelo le boabuti a bona ba ntšha-ntsha go pelompe bana ba ntšhakela ba fitlha bona